Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Раԥхьаӡа акәны, Амшын Ӷба Князь Владимир аԥсшьаҩцәа аманы Аҟәаҟа иааит. Аӡыршәтә роуеит. Очамчыра араион аҟны ахархәарахь ирыҭоуп аӡеизгарҭақәа ҩба. Абзиараз ашкол. Тҟәарчал араион ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы аныҳәатә хәылԥазы еиҿкаан. Амшын Ӷба Князь Владимир аԥсшьаҩцәа аманы раԥхьаӡа акәны Аҟәаҟа иааит. Иара иҭоуп 81-ҩык. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ахәаша ашьыжь Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы дыҟан. Дазҿлымҳан Амшын Ӷба здызкылаз амаҵурақәа русушьа. Атәыла ахада ицын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Ахиба, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов, аҳәынҭқарра аҳазалхратә еилак ахантәаҩы Оҭар Хьыциа. Ахада аҳәаахьчаратә маҵзуреи аҳазалхратә структуреи русзуҩцәа драцәажәеит. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит оперативтә ҵакы змоу аинформациа Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еицырыӡбаларц азы. Анаҩс Аԥсны Ахада акруизтә лайнер дыҩналаны ибеит. Черноморские круизы адиректор хада Александр Ткаченко иҳәеит, Аԥсны Мшын Ӷба рныҟәара аусзуҩцәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аҳәаахьчаратәи аҳазалхратә хылаԥшреи алархәны азҵаарақәа зегьы шыӡбо. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу аусура аиҿкаара азҵаарақәа рыӡбаразы. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, Роберт Киут, зхадараҿы дыҟаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов. Аԥсны ауааԥсыреи, убасгьы атуристцәа иҟарҵо аҽԥныҳәақәа ҳасаб рзуны, аԥыза-министр аекономикеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәеи егьырҭ аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи рнапы ианиҵеит, иаарласны аус нагӡатәқәа еиҿыркаарц агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу азинтә леишәа ашьақәыргыларазы. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликаҿы ирыӡбо асоциалтә зҵаарақәа рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Очамчыра араион зегьы ӡыржәтәла аиқәыршәара. Ажәабжь ҳзеиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра ақалақь еиԥҟьарада ӡыла еиқәзыршәо роуп арҭ аӡеизгарҭақәа. Дара рыргылара иахҭнырҵеит 52 миллион мааҭ Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҟнытә. Хышықәса аҭаххеит иқәнаго аусқәа рынагӡаразы. Уи аамҭа иалагӡаны иҟаҵан 10 000 кубометр аӡы зкуа аӡеизгарҭақәа ҩба. Ишьақәыргылан ахылаԥшратә система инаганы афымца лашара. Мықә аӡы 400 метра абра агалереиа иҟаҵаны иҟоу, уи нас анкьа аҳәынҭқарра акоммунистцәа рхаан аинженер ихшыҩқәа рыла иҟаҵаз иахьагьы аус ауеит, ибзианы аӡы ҳанаҭоит, аӡы иахьа насосқәа рыда ахала атруба иҭалан Очамчыранӡа инеиуеит, Очамчыра ҳара абӡеизгага абасеинқәа иҳамоу рҿы еизаҳгоит. Убри абасеинқәа рышьҭахь агород аҿы аӡы раҳҭоит. Макьана аӡеизгарҭақәа рҟынтә аӡымҩангагақәа рышҟа аӡанашьҭра иаламгаӡацт, уи зыхҟьо Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу аӡеизгарҭақәа руак аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иахьырҿу ауп. Уажәазы Очамчыратәи амуниципалтә наплакы аӡыканал аиҳабы Авдени Иџьапуа ишазгәеиҭаз ала, аус зуа аӡеизгарҭа алшара ԥкуп, убри аҟнытә ауааԥсыра аӡы роуеит, ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны. Изҿу аусурақәа анхыркәшахалак, ақалақьи ақыҭақәа Мықә, Араду, Маркәыла инхо уахгьы-ҽынгьы аӡы роуртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵахоит. Убри аан Мықә иҟоу аӡеизгарҭа аусура аанкылара ақәнагам ҳәа иӡбаны иҟоуп. Аӡеизгарҭа иҭало аӡы 40 метра иҟоу аҵаулара аҟнытә ихаргалоит. Аргыларатә наплакы аиҳабы Дазмир Хмаил излеиҳәаз ала, аӡыршәтә ауааԥсыра рышҟа инеиаанӡа идрыцқьоит, аха еиҳарак иазгәаҭатәуп араҟа аӡы аҵхра нап адыркаанӡа асанитартә-епидемиологиатә лабораториаҿы агәаҭарақәа ирыхрыжьит. Урҭ рылҵшәақәа иаадырԥшит аӡы ахаҭабзиара акыр ишаҳараку. Асида Малиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла, Диузџье апровинциаҿы имҩаԥысит Аԥсны атәылатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи ҳџьынџьуаҩ, Ҭырқәтәыла апарламент адепутат, жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы акомиссиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ҭалих Ҳәаҭышьи реиԥылараҿы. Иазгәаҭан еицырзеиԥшу амҩатә хсала аус адулара Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рзы акыр шаҵанакуа. Инал Арӡынба иҳәеит, Ҭырқәтәыла апарламент аҟны Аԥсны азхаҵаразы жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбаара актуалра шамоу. Ҭалих Ҳәаҭышь ари аԥшьгамҭа дадгылеит, иазгәеиҭеит уи анагӡаразы илшо зегьы шыҟаиҵо. Инал Арӡынба убасгьы апровинциа Сакариа даҭааит. Иара ибеит сынтәа аусура иалаго аԥсуа культуратә центр ҿыц адаԥазар. Аминистр ари апровинциаҿы инхо ҳџьынџьуаа драцәажәеит. Акультуратә центр ҿыц анапхгаҩы Урал Бганба иазгәеиҭеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аус ацура аԥеиԥш бзиа шамоу. Инал Арӡынба убасгьы дырҭааит аԥсуа-адыга диаспора ахаҭарнакцәа ахьынхо ақыҭақәа Тагураки, Ихсании, Каиалари. Инал Арӡынба Ҭырқәтәыла иҟазаара иалагӡаны Сҭампыл ақалақь аҿы диԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа аконсул хадас иҟоу Андреи Буравов. Ирылацәажәеит еицырзеиԥшыз азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибраҳим Аҩӡба, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ Дмитри Китиа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арашәарамзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа еихыршьаалеит. Уи иалахәын аминистрра анапхгареи аусбарҭақәеи аҟәшақәеи реиҳабацәеи архәҭақәа рнапхгаҩцәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аруаа злацәажәаран иҟаз азҵаара хада ашҟа ииасаанӡа асцена ашҟа инарыԥхьеит ааигәа амшын аҟны иӡааҟәрылоз ахәыҷы деиқәзырхаз аҵаҩцәа Аслан Тарчуеи Анри Абыхәбеи. Аминистр Владимир Ануа идҵала дара иранашьан аусбарҭа абжьаратә медалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Владимир Ануа иҳәеит дара рхымҩаԥгашьа ҿырԥш бзиан ишаанхо еиҵагылоу аҿар рзы. Иазгәеиҭеит арҭ арԥарцәа арра маҵзура ацара рықәра аҵанакуа ианрызҳалак, аԥсадгьыл ахьчаразы рҩызцәа ишрывагылоу. Анаҩс аруаа азааҭгылеит рашәарамзазы арратә ҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысыз атәы. Ажәахә ҟаиҵеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Главной задачей в подготовке штабов и войск в летнем периоде ставится повысить способность в целом вооружённых сил к выполнению боевых задач по предназначению. С началом летнего периода обучения последовательно, как в плановом порядке, так и внезапно, отрабатывались задачи повышения боевой мобилизационной готовности, в том числе с выходом и развёртыванием элементов системы управления вооружёнными силами в оперативно важных районах страны. Действиям воинских частей и подразделений, в том числе и после отмобилизования, по решению внезапно возникающих боевых задач. Штабы и войска в июне месяце с поставленными задачами справились. Анаҩс атәылахьчара аминистрра анапхгара ҳазҭало амзазтәи адҵа ҿыцқәа аруаа рҿаԥхьа иқәдыргылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы аҳәынҭқарратә программа анхарҭа анагӡашьа еихыршьалеит. Сынтәа арзаҳалқәа 103 ирыхәаԥшын. Урҭ рахьтә ирықәшаҳаҭхеит 67. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа 20-ҩык рарзаҳалқәа, убасгьы ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, иҭынхадоу аиҭымцәа. Иааидкыланы ирыдыркылаз ақәҵара анагӡара иазоужьын 60 миллион мааҭ. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба амшыни аӡыршәтәи рхаҭабзиара зеиԥшроу азы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын араионтәи ақалақьтәи санитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рнапхгаҩцәа. Иазгәаҭан амшын аҟны авирус шыҟам. Убри аан иҳәан, наплакқәак рнапхгаҩцәа асанитар-епидемиологиатә ԥҟарақәа еилазго русура аанкыларазы ирыдыркылаз аӡбамҭа шынармыгӡо, ишырҭаху азинхьчаратә усбарҭақәа рыцхыраара. Аминистр асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит ареспублика зегьы аҟны ахылаԥшратә усурақәа дырӷәӷәарц. Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа агәҭынчымра рызцәырнагеит рашәарамза 39 рзы аҳҭнықалақь аӡбарҭа иаднакылаз ақәҵара. Аӡбаҩцәа ақалақь аҭоурыхтә хәҭаҿы иҳараку аҩнеихагылақәа рыргылара азин рымҭаразы 2009 шықәса рзы ақалақьтә еизара иаднакылаз ақәҵара амч амаӡам ҳәа азырыӡбеит. Ари азҵаара иалацәажәеит ақалақьтә еизара изаамҭанытәымыз аилатәараҿы. Адепутатцәа иазгәарҭеит аргылаҩцәеи ауааԥсыреи ирзеиԥшу ақәҵара адкылара азгәаҭаны ишрымоу. Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ирыдыркылеит ақәҵара. Убри ақәҵара, Аҟәа ақалақь еизара 2009 шықәса рзы ирыдыркылаз ақәҵарақәа аҟәырхырц азыҳәан. Иахьа ҳаиқәшәара зызкыз, ҳара ҳганахьала убра иалахәыз ҳадвокатцәа иацы агәабзиара иахҟьаны, ргәабзиара иахҟьаны изақәымшәаӡеит, убри аҟынтәи дара рыда имҩаԥысит убри аилатәара. Иахьа ҳаиқәшәан, убри аӡбара ҳадаҳкылеит, иааиуа аԥшьашазы аилатәара ҳамазаауеит, Аҟәа ақалақь еизара аилатәара рымазаауеит, аизара. Убри аиқәшәараҿы адвокатцәагьы уаанӡа угәабзиара иахырҟьаны иахьизақәымшәаз уи аҽныгьы ҟалоит. Иаҳа зегьы иалахәу, Аҟәа ақалақь еизара адепутатцәа иалахәу зегьы еизаны ақәҵара ҳадаҳкылоит. Иахьатәи аамҭаз ирыдыркылаз ақәҵара ҳара ҳақәшаҳаҭӡам. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысит сынтәа ибзиаӡаны азҵаара хзыркәшаз аҵаҩцәеи амедалистцәеи рԥылара. Иааидкыланы ареспубликаҿы 80-ҩык аҵаҩцәа ибзиаӡоуп ҳәа рҵара хдыркәшеит. Ԥшьҩык ахьтәы медал иаԥсахеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аҟәатәи актәи абжьаратә школ иалгаз Николь Какалиа, Бзыԥтәи аҩбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Арина Меликьан, Гагратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Елизавета Чакмачаглы, Гагратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Валериа Кишьчан. Ари аныҳәа еиҿнакааит Аԥсны аҵара аминистрра. Сынтәа еиҳарак иззынархо ҳмедалистцәа ԥшьҩык ахьтәы медалла иалгаз раԥхьа инаргыланы, ибзианы рызҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа ирызкны ахәылԥаз еиҿкаауп. Иара уи адагьы иазгәасҭарц сҭахын, абар ҩышықәсоуп уажәшьҭа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр Инал Соломон-иԥа Габриа иаԥшьгарала аибашьра ашьҭахьтәи амедалистцәа рырҭатә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны. Убырҭ рыҭара хацыркын. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал имҩаԥган ашкол аушьҭымҭацәа рбал. Ахәылԥаз еиҿкаан араион ахадареи аҵара аҟәшеи рымчала. Тҟәарчал араион аҿы сынтәа аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргеит 137-ҩык аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Тҟәарчал араион аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит 17 школ раушьҭымҭацәа рзы. Иааидкыланы ашколқәа рҟны аҵара хыркәшаны аԥсҭазаара ду амҩа ианылеит 137-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рыбжьара 60-ҩык ибзианы аҵара рҵон. Иазгәаҭатәуп аҵаҩцәа аӡәырҩы аҵара шықәс иалагӡаны қәҿиарала рхы шрыладырхәуаз ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа. Ирацәаҩуп дара руҵшәақәа рыла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалахьоугьы. 10-ҩык аушьҭымҭацәа еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы. Раԥхьаӡа ирзеиӷьасшьар сҭахуп сҩызцәа ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа, аҵара иахьҭало азеиӷьшьарақәа, ақәҿиарақәа, рнапы здыркыло аус зегьы ибзианы иманшәаланы имҩаԥыргаларц азы. Сара сҭалахьеит аԥсуа филологиатә факультет Аԥсны аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҿы, олимпиада абзоурала, ҳаракырахь амҩа олимпиада абзоурала аҵара сҭалеит, иааныскылеит актәи аҭыԥ. Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҿы еиҿкааз ахәылԥаз иалахәын араион анапхгара, аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа. Араион ахада Исидор Дочиа аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аихьӡара дуқәеи. Иахьатәи амш акрызҵазкуа мшуп аушьҭымҭацәа рзыҳәан. Избанзар, иахьа амҩаҿы сықәлоит. Уи амҩа хәыҷык ихьанҭахазар ауеит. Избанзар, иахьарнахыс урҭ рхала аԥсҭазаара рхы аладырхәуеит. Ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, ақәҿиарақәа, иагымзааит Аԥсынра. Сынтәатәи аҵара шықәс қәҿиарала ишхыркәшаз атәы лҳәеит аҵара ҟәша аиҳабы Илона Гогохиаԥҳа. Тҟәарчал араион ианакәызаалак ибеиан ҵарадыррала, ауаажәларратә усзуҩцәа рыла. Иахьа аԥсҭазаара амҩа лаша, амҩа иаша ианылоит Тҟәарчал араион иаҵанакуа 137-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә иҟоуп ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз, ашколтә усмҩаԥгатәқәеи иара убас аспорт аҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа. Акыр иаԥсоу ашкол аушьҭымҭацәа, ҳтәыла аԥеиԥш здаҳҳәало ҳҿар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәыԥсҭазаараҿы шьардаӡа зҵазкуа ахҭыс ашкол ахыркәшара, шәдыррақәа рылҵшәа шьақәзырӷәӷәо аттестат аиура. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Тҟәарчал араион аҿы ибзиаӡаны аҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа амедалқәа ранашьан Аԥсны аҵара аминистрра ахьӡала. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ахьӡала, хаҭала аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа ихьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи агәырӷьара хҭыс. Ишәыдаҳныҳәалар, ишәзеиӷьаҳшьар ҳҭахуп раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, амалшәара, агәҭынчра. Шәыгәҭакқәеи шәгәазыҳәарақәеи нагӡахааит. Арҿиаратә гәацԥыҳәала иҭәызааит шәара шәыԥсҭазаара, еснагь ажәҩан цқьа шәхызааит. Ахәылԥаз иацҵо аушьҭымҭацәеи асасцәеи рҿаԥхьа иқәгылеит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа мультфильм «Кәтаӷьцәа хылԥа» аԥхьарбара мҩаԥысит. Иара хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа днаԥхьалеит. Ари амультфильм арежиссиор, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа иоуп. Амультфильм аус адиулан ҩышықәса. Иазгәеиҭеит иусураҿы афинанстә цхыраара шыҟанаҵаз Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Ҳара ҳакәыршоит амультфильм. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу амультфильм «Кәтаӷьцәа хылԥа» ауп. Аҳәынҭқарратә филармониа аҿаԥхьа аӡыргараҿы амультфильм афырхацәа хадацәа рсахьақәа зну асахьа ааигәа игыланы рфото ҭырхуеит. Аԥхьарбарахь иааиуа рхыԥхьаӡара есминуҭ иацлон. Игәы хыҭ-хыҭуеит Леон Кәыҵниа. Иара ари ахҭыс ҷыдала изааигәоуп. Раԥхьаӡа акәны «Кәтаӷьцәа хылԥа» иахәаԥшраны иҟоу иҩызцәа рыхәшьара дазыԥшуп. Нас ишԥа, иара иоуп афырхаҵа хада акәтаӷьцәа хылԥа абжьы ахазҵаз. Иара дыҷкәын бзиоуп, акәтаӷь дагәылҵит. Иара дласуп, иаб дицхраарц иҭахын, аха иаб иҳәеит, уанааи, сара саб, сара схыҵит. Амультфильм автор, арежиссиор, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа занааҭла дшәаҳәаҩуп, аха амультипликациахь агәыбылра иикыз изцәырнагеит аинтерес, идыррақәа реизырҳара иҽазикит. Иара уи адагьы хҩык ахәыҷқәа раб игәацԥыҳәан ԥсышәала ацәажәашьа зирҵо ихшара аԥсуа мультфильмқәа рыхәаԥшразы алшара роурц. Абарҭқәа зегьы ирхылҿиааит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо адагьы уи анҭыҵгьы ахәыҷқәа жәаҳәарада бзиа ирбаз амультфильм «Абрыскьыл». Уи амультфильм 17 минуҭ ицозар, уажәтәи 27 минуҭ иҟоуп. Иаша шәасҳәап, ари хҭыс дууп, ҩышықәса раԥхьа «Абрыскьыл» ӡырган амультфильм аус зыдызулаз. Ари амультфильмгьы аҟаҵара, убри аахижьҭеи ааҵара саҿын, ҩышықәса саҿын ааҵара. Иара амультфильм, са сгәанала, ицәырнагоит ирацәаны иахьа ахәыҷқәа ирзааигәоу атема, ааӡара ҟазшьа змоу. Иара иаҳҳәап, абзиабара акәызар, аицхыраара, аҩызара, аиаша есымша ишаиааиуа, убри зегьы ахәыҷқәа иднарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иара амультфильм аиқәыршәашьагьы хәыҷык ҽакала азнеишьа асҭеит. Асиужет еиҳагьы ихарҭәаауп, иалахәу афырхацәагьы рхыԥхьаӡара еиҳауп. Зхатә харџьала амультфильм ҿыц аԥҵара ахаҵзыркыз Асҭамыр Кәыҵниа еиҭеиҳәеит ари аус акәамаҵама рацәа шамоу, ишџьабаа дуу. Ирацәаҩнгьы ауаа сывагылт, исыдгылт, исыцхрааит, ирылшоз ала зегь ҟарҵеит. Анаҩсгьы спонсорс иҟалеит акомитет, арепатриациа акомитет. Вадим Николаев ацхыраара ӷәӷәаны исиҭеит, исыдгылт. Иара абри иахьатәи ахәылԥаз арбара аиҿкаараҿгьы исывагылеит. Насгьы абра азал аиҳабы Руслан Хаџьымба, уигьы дсывагылт, абра азал ҳадигалеит, апроектор акәыз. Абас аԥсуа бызшәа азыҳәан згәы зыбылуа, аԥсуа культура азыҳәан згәы зыбылуа ауаа маҷӡам. Амультфильм арбарахьы ииасаанӡа Асҭамыр Кәыҵниа хаҭала ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаԥҵамҭа аԥсҭазаара ахаҵаразы еицхрааз зегьы. Урҭ рахьтә атекст аредактор Дырмит Габалиа, афырхацәа абжьы рхазҵаз Анатоли Алҭеиба, Софа Агәмааԥҳа, Виачеслав Аблоҭиа, Ҭемыр Ҭаниа, Леон Кәыҵниа, Сырби Сангәлиа, Џьамбул Жорданиа, ашәаҳәаҩ Мадина Кәарацхиаԥҳа лоуп амультфильм иагәылоу ашәа назыгӡаз. Аҽыҵрақәа убоит, аҳәаа амам аԥшӡара. Амультфильм актәи акадр инаркны ухнахуеит, ахәыҷқәа шықәсык зхымҵуагьы, иныҩеидасхьоугьы аинтерес ду кны иахәаԥшуан, рлымҳа кыдҵаны иӡырҩуан, зны иҭрысуан, нас игәырӷьо иччон. Ажәакала, ари амультфильм хҭысла еибарку, аемоциақәеи ахәыцрақәеи цәырызго акәны иҟоуп, насгьы ихадоу ахьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәоит. Анацәеи абацәеи рзгьы ари амультфильм хәы змаӡам ҳамҭоуп. Аиаша ҳаиднакыл. Ҳаиҩызцәоуп шьҭа ҳара. Аԥсуа мультфильмқәа иҵегьы ирацәахар бзиоуп, дара рхаҭагьы абызшәа аҳәараҿы ирыцхраауеит. Аҩны ҳцәажәоит, ашкол аан ицәажәоит, аха нас зехьынџьара урысшәа лоуп иҟоу. Ԥсышәала иҵегьы ирацәаны иҟалар бзиахоит. Абри аҷкәын ахәыҷы, ну, ишьит анына. Ааи. Зегьы сгәаԥхеит. Даара исгәаԥхеит абри амультфильм ҿыц. Аперсонажқәа зегьы исгәаԥхеит. Ҳара игәаԥхеит амультфильм. Амультфильм «Кәтаӷьцәа хылԥа» аԥхьарбара иалахәыз автор хаҭала ҭабуп ҳәа иарҳәон. Жәаҳәарада, Асҭамыр Кәыҵниа аԥсуа мультипликациаҿ иара иагәылагылоу иоуп, убри алагьы аԥсуа бызшәаҿ иара дыцхырааҩуп. Асида Малиаԥҳа, Нарсоу Цолокиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳгәы иахәоит ҳаицыз. Амашьына рныҟәцаҩцәа реилазаара атрансфер аԥхази егьырҭ аилахәырақәеи амашьына рныҟәцаҩцәеи алархәны агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргеит. Уи иазкын ахәыҷқәа рыхьчара амш. Ари аус рхы аладырхәт Европа инхо Аԥснатәылауаа, аԥсшьаҩцәа, Гәылрыԥшьи Галеи рраионқәа рхадацәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аус аиҿкааҩцәа ирылшеит 450 000 мааҭ аизгара. Арҭ аԥарақәа агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» иахыԥхьаӡалан. Агәыҳалалратә аиҿкаара «Кьараз» иаԥҵоижьҭеи имаҷым имҩаԥаҳгахьоу аусқәа, уи адагьы аҩызцәа иҳарҳахьоугьы имаҷӡам, еицаҳҵақәо аусқәа, акциақәагьы даараӡа имаҷӡам. Иахьа иаҳҭааит ахеилак, водительцәа «Трансфер Аԥсны» рхахьы иргеит ахәыҷқәа, ачымазаҩцәа адгылара раҳҭоит ҳәа убыс иқәдыргылеит «Кьараз» ацхыраара. Дара еизыргаз 440 000 мааҭ «Кьараз» счиот ахь инаргеит. Хаҭала ҳара убри аԥара рыҩныҵҟала уажәы апрограмма ҳасабла ахәыҷқәа ҭҵаара ҳаҿуп, ачымазаҩцәа, убырҭ диагностика амҩаԥгара ҳаҿуп, анаҩсантәи рыхәышәтә роума, дара рзы ахәшәқәа ахәа роума, убригьы ацхырааӡа, даараӡа ацхыраарас иҳауеит убри аҟәрышь. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, амҽыша амш бзиоуп. Уахынлазы 20 24, ҽынла 25, 30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.